Tu día es tan aburrido que ya no sabes con qué entretenerte, pues te lo traemos la solución, pero traemos para ti los MyPOs. Con un alto contenido de azúcar, lleno de conservantes y un montón de colorantes artificiales, y todo ingrediente en exceso seguramente podría matarte. Así que si estás planeando morir estos días, te recomendamos los MyPOs para una experiencia lenta y muy dolorosa.